ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯕꯤꯀꯥꯁ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤ ꯌꯥꯏ ꯇꯝꯕꯒꯤ 167 ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯈꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤꯗꯣ ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯕꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯅꯣꯡꯅ ꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯁꯣꯊꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯅꯤ ꯁꯣꯊꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯔꯨꯏ ꯑꯗꯣ ꯃꯖꯥꯔꯨꯒꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯥꯏ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤꯃꯛꯇꯨ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ ꯃꯖꯥꯔꯨꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯒ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯧꯊꯔꯒ ꯃꯕꯨꯛ ꯄꯦꯟꯅ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯖꯔꯒ ꯏꯔꯟꯖꯅ ꯇꯨꯝꯍꯜꯂꯒ ꯊꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯟꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤꯃꯛꯇꯣ ꯃꯖꯥꯔꯨꯒꯤ ꯐꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯕꯣꯏ ꯍꯤꯞꯄꯣꯏ ꯇꯧꯔꯒ ꯎꯏꯔꯨꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯖꯥꯔꯨ ꯑꯗꯨ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯤꯞꯂꯝꯃꯗꯒꯤ ꯐꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯜ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯊꯔꯛꯏ ꯍꯦꯛ ꯆꯣꯡꯊꯔꯛꯄꯒ ꯎꯏꯔꯨꯝ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯇꯔꯨꯏ ꯑꯗꯣ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯁꯤꯡꯂꯛꯄꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯃꯖꯥꯔꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯂꯥꯎꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯖꯥꯔꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯦꯠꯅ ꯃꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯡꯒꯅꯨ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯁꯤ ꯇꯥꯍꯟꯕ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯌꯥꯔꯤ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯁꯤꯅ ꯌꯥꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯪ ꯏꯇꯥ ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯌꯥꯒꯗꯕꯅꯤ ꯁꯣꯊꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯇꯔꯨꯏ ꯑꯗꯣ ꯃꯉꯛ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯌꯥꯒꯤ ꯆꯤꯜ ꯃꯦꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯗꯪ ꯆꯣꯡꯂꯕꯅꯤ ꯃꯇꯥ ꯃꯖꯥꯔꯨ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥ ꯃꯖꯥꯔꯨ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯜ ꯀꯔꯤꯃꯗ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯂꯥꯎ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯂꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯁꯤ ꯂꯥꯎ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯖꯥꯔꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯔꯨꯏꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯍꯜꯂꯤ ꯇꯔꯨꯏ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯀꯧꯒꯦ ꯉꯥꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯕꯁꯨ ꯃꯖꯥꯔꯨꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯤꯕ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅꯤꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯇꯞꯂꯤ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯅꯤꯛꯂꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯡꯗ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯎꯆꯦꯛ ꯋꯥꯌꯥꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯇꯥꯔꯤ ꯇꯔꯨꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯂꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯃꯀ꯭ꯂꯥꯛ ꯅꯤꯛꯄꯗꯨ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯏꯪꯊꯝ ꯆꯟꯕꯒꯨꯝꯅ ꯊꯛ ꯍꯤꯡꯅꯤꯛꯄꯅꯤ ꯃꯖꯥꯔꯨꯅ ꯃꯇꯥ ꯇꯔꯨꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯐꯩꯅ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯇꯥ ꯇꯔꯨꯏ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯠꯈꯤꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯝꯕꯨꯜ ꯈꯔ ꯑꯩꯒꯤ ꯎꯟꯁꯥ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯠꯂꯤꯕ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯈꯔ ꯅꯤꯔꯒꯅꯤꯌꯦ ꯃꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯆꯒꯣꯏꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯕ ꯑꯃꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯣꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯍꯤꯡꯅ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯇꯪꯗꯤ ꯈꯪꯉꯨ ꯅꯍꯥꯛ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯕ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯁꯣꯊꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤ ꯊꯠꯂꯒ ꯍꯥꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯅꯣꯡꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯉꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯣꯠꯐꯝ ꯄꯤꯔꯣ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯆꯒꯣꯏꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯇꯔꯨꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯉꯛꯄꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯊꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯤꯅ ꯃꯀ꯭ꯂꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯛꯄ ꯃꯈꯩ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯇꯥ ꯃꯖꯥꯔꯨ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤꯁꯨ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯇꯥꯗ ꯀꯥꯔꯨꯡꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯋꯥꯅꯤ ꯇꯥꯗ ꯀꯥꯔꯨꯡꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯒ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯁꯥꯁꯦ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇꯗ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯃꯖꯥꯔꯨ ꯑꯗꯣ ꯈꯪꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯪꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯆꯨꯝꯂꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯥ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯖꯥꯔꯨ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯖꯥꯔꯨꯗꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯖꯥꯔꯨ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯠ ꯍꯦꯛ ꯎꯏꯁꯟꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯇꯧꯒꯗꯕꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯎꯔꯕꯅꯤ ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯄꯟꯊꯕ ꯇꯧꯔꯒꯅꯨ ꯑꯩ ꯑꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯆꯒꯣꯏꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯏꯇꯥꯅ ꯈꯟꯅ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯉꯛ ꯁꯝ ꯃꯦꯠꯂꯒ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯍꯥꯠꯂꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯣꯡꯅ ꯉꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯋꯥꯡꯕꯁꯤꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯎꯖꯥꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯉꯛ ꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯔꯤꯅ ꯀꯤꯔꯒ ꯌꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛ ꯏꯇꯥ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯕꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯌꯥꯗꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯇꯩ ꯅꯥꯎꯃꯛ ꯅꯣꯡꯅ ꯉꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯅ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯁꯥꯁꯤ ꯃꯔꯦꯡ ꯆꯠꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯉꯛ ꯁꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯦꯠꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯄꯦꯟꯖꯒꯗꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯅꯤ
तारुई अदु महाकी बे खेन मन खिबदगी लागलो अदु ओइरबदी फारे आइना की लोफम मदु पीरगी अदु आइना कइदो नुंगदि नाक मफमसिदा लोले हाइबदे ताकथोकलोय अदु खुलाकपा कारुंगना करिगुमा खोजिन खुनान थो खंखिबा तारबदी मदुदि नाकी नराल ओइजौ आइना खंगंगदबा लैते नाक नसाना याजरो नत्रबदी आइना की लोफम मदु पीबा ngamloy thawai mirel sanglabi mazaru aduna phari nahang na hairibadu ai yarage adudi ai do phamadu kadai dunu pirodana matamasi adumak manghallaga leiri nong ngan ringai da aisu isa singi hakta oirabasu iren jana khomlen tukun talagi taruina hogsikti mazaru ado tungdamang da sangminarak lei makhoi gi maningi wakhong adomda karigumba konkut kumba ama saung leiribadu madudalo namagi damaktani mahak pushil ibasi mamangi matamda sauraba kungkut asi kongbal irangwa samnaraga leiramani adubu hantak sot hiasina iramga adumak samnaraga leiri soli mali tawre makhoi wakhong se haidan iram adu mention khibani samnan kitabani mafamadu tamna pushil laga itama jaro namafum aside irenjana leiro ai sanglagi ai nangi nongna tawasi yamna pakatli isada akibana su phawri ai sanglagi ta wai kya se hairam laga taru edu mayum tamna yamna thuna yangna sensing hirami majaro du su konkul adu da song thakari adu ka maki laiku leirai de leiba lai fatabagum masada tu pakta silaga leirai du nappaga lei khirami matamdi haujin khibana hojikti nong sima pung phan ngalakli nong mapung phan ngalak labada amayo karong gi mayumdani karong ado mahakhlak pam oibanina ngantani yahodaba yadabanina ngantani yauri kholi ahal lamau singadis nong he ngalakpaga mahaki mayumda wai thonglari sumang mangola du ahal tara kun pit thali karong adu para prap thoglai masa sengba loiraga adu ahal singadu da nuluko wai hairami ahal singaduna ibo karong nangna fanai khoi haijirabasu ai khoi na kina famna numit tharidana numit nini humni sigi manung na hak na karigamba chamarak ni marak ado makhoi na hak na mai thiba pi bangam da ta arabadi ai khoi fatte hai nu ko khulak pa am oi bigi mati chu sadri aduga nahak ase ai khoi ne karam serak pi bagi hai namit yeng da bani khulla se makha ta na chamarak mi mar aduna asu apal kaya ya hollak lagni hai bi sai khoi ne khangle bani ban thaba tawra gano ngasi mag hak na salaga mai thiba pi ru makhoi lawnam lang thak laga pukri sawadu da on tha laga makhoi asi tongan ba jiba ama ulhan madina hang mateng asi matang ni pang ba yai dana kulla sigi khulak am oirabadi asum tawna ahal mayam aduna magi thokpa ahal hai dana wa ngang khrabadi mari ngang bi do tawduna karungi mafam asida panghai da haijira karong adu ta singa hairabana hak yam di sawnga adugo al singa sida hak karam di saurugani koi fari athu matamda thabak asi pangthuk asi haina mahang na hairaga al singadom ayum da hallo haidana loina makhalam kirami sauranga mamai thong puraba al singado nomineni homni sigi manungdadi yengdadi kariu ngamdaba tarabadi mahakari tausigi haidana makhoi singado masilda morum solaga thongal tamna thokna kri amai ba karonga khulla sigi khulak pasu osilugum taw al singasin ngangna sakna bagi yarabadi khangdreda khulla sidala indaba singadun hongkhro haidana lauraga hairaga khangdi nangna saknaba siamna wa sibo nunghanaba mi ngakte hek leireda simla nangbu amukta thogla uni simla do para prap thoglai aigi lai polam seram yan ba kakpada sizinaba ai thang hairang masa do puthoro ai hausik jothigi mayumda satkadabani aduga majarugi masari aina tawudri thabak sida sangba magi samgi sambu magi phigi phijetama masagi unsa khara aina lelaga masi lawrudaba yadabani masigi numit asida thabak asi mai pakna pangthok patarabadi kulgi miya masida aina kari tawbu ngamgi haibido makoina su siengna khanglagani masi khakta natana aina su athu matamda paiti ga tanaraga samarak ni marak singadu mai kiba piba su soi ngamlagani simlana thang hijrang karong idu putharakli karong adu panthab tawdra mahagado masil murum solaga thongal tamna thokri ahul singni haina aibu khulak oyu haina makoina su yakri aduga aina ngang sakpada makoina thajarakri basi ngasi ngarang khaktinati kuirabani makoina aina ngang bada singna ba thajarakta bakya laigesi khangdreda nonglamba hullaski yafana bagi damakta aina adumak tawri basida makoina ayasiku asuk yamna yang thiribasi karigino aduga amana aina handak nauna pakhiba khoyum kanglon haib lai aduda madudi yaw khibaduna karam tawribano amai blaktagi amai ba thoiba amai pukok natrabadi asigumlaba kanglon kain thokraba thawai mire lasibu mayuk nabangam loy samu mayung yabangam loy haibado
ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯐꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯅ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯐꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯗꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯨꯀꯣꯛꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯁꯨꯝꯅꯇꯪꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯈꯔ ꯄꯥꯔꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯔ ꯁꯥꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯣꯊꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ 이베마 따루이 낭기 따들이 우대나 낭기 따드 소티디 그다이드 쳤크라브라 타박가 사토키바가 레이브라 마학 레이라바디 아목도 가우토로 따루이에도 까롱 락바시다 마사도 이해 하이는다바기 마이 통포리 까롱나 수강이 따루이야 싱가 시디 몽마 따위 하이나 가우닝가 소티에도 이몽아돔디기 가우토락라미 소티에도 하토도 돌이 마학대가 사이마카이 마샤루도 레이람다부도 농가 날락보다 그다이 와이 레이 크레브노 화이나 마타 샤르가 레이리바니 마학나 티바 야바슈티 마학이 누피 따루이다 항라바시 kumning다봉 오도막 떠오르가 레이라바니 가롱 락바시다 마파 샤리 칸나 마학나 따다 가롱 락바 야므 누가이리 아이슈 혹시다 따드기 낙다 락이 하이나 떠우시리바니 아이 좀 하고락바시 고이 아두부 아이나 미캅 fog락바다 마샤루와도 윤모시기 마카데 레이람드리 아이기 누피야 시슈 강아우리 하이나 하이리 마시부 감도고도는 따다 마기 마샤시다 파트블 라이무틴 무광론 까인 토크라바두나 시엘라가도 막부 크라바살라 따드나 목대 이행비우 따드나 강비라바디 아투마 땀나 마하가도 버티나바 혼나비오 아이기 마루 파이티두부 아이나 막 간방암나바수 마하기 로이나비 오이리비 마자루 시가 아이나 깔까 모아빠기 마품드 시나자키게 하이나 아이나 간자바니 강비르다 따다 가리다우가다무는 콜라시기 카왕시 노무노무기 파타바 따하이라바 타우도까야 수타라비 마시기 마타가시다 아이코이 마시 막레이다우 파이티기 로이나비 오이리비 시영 망라바디 아이 까이 하이게다무노 이타우 파이티에도노 라이브 파드나 묵타이봉 팔라시다 할락바 따라바디 마키 로이나비 오이리비 오이르막기 항락까니 응온다 까롱나 이봉오 소티 낭 마랑 키노 아목다 응아도 답타고 낭기나 팜다 아이나 하이게다바시 아힝야 마tamda nahak ta singna makhanghodabra aduga nahak majaru mathanda thadokbra natai nauna majaru do sangnabra daruya dudi tasin nabugum saraga laidi adubu sothina tada karong sangjari banini ngha uitharobadani nongalamdagi yamro tumning batanjadu do uithari ngaidani nikap tholpan ongalakpada lairamdri basi ai sukari haigdabnu khangri sothi adu makhong sanga tingthoklaga wakhal matha saraga laidi karongna 파리에도 이거 따라버리 낭나도 영나 강그레 하이라버니 타모이싱나 고염라미 탈라가 아이니 이행바 따버니드나 아이니 고염라미 탈라가 이행등에 이망모이나 따로이 낭무나 따마 자루도 따 싱나막 태양나 호그버리 아이디 타자방 남데 낭이 마이통가 따리바 마미야두나 아까리고마무데 로첼리 하이버시 따 싱나 딱라버니 소테 낭이 노피야시나 와로 리바시나 홍독라가 항방감다브라 노피나 아말리바 까리기나 소티나 이 다다그 시모응어머니다 왕앙샹앙아둑 얌나 따하이드부 와두부 앙바 호나브라니다다 마학나슈 따싱나망아 사이드기 강리 우리 하이드나 하이리베니 아이나 한잔 따칼라가 항바드기 마학 사우드나 슈톡룩을 레이리베니 마라가 시다 따드나 락센바드기 아시 여우나 마학이 피바마시 오이히바니 따다 와로 비가노니 아이기 누피 오이리비 따루이나 까이동가 잉고나 신티바 앙가라바나티 가롱나 파리아도 이바 따라바디 아이 고임 라이미 탈라기 예행이나 코에게 수망 마톨라시다이 공그라이스나 팜라기 예행가다바니 아두 가리금바 나타이 나오나 코에니기 마락다 아마나 구질 난 톡쇼이브디기 마자로도 난 톡는 사팁 오이람라바디 나 코이 아니 가리슈 아파바 오이로이 콜라시디기 나 코이 나타이 나오 아니 막단 톡다바니 가롱아도 마기 마탁다 따루야신 가리우마 미남리 하이브디 마학나 마이통어두디 잉안간 우팡라바니 마라마두나 십깔라바보 하야시 쇼티기 마품나 타리바니 수왕 마톨라도 프라프라 칼락라가 공그라이스나 팜이 아두가 고임 라이미 타니 예행바 호락라니 이하나나 예행바다디 시크라바 마자로도 마기 아시바학샹 마티봉 머리 호가이르기 레이브기 삭다모도 하나위 마사도 강보이라 보이다우니 아두 울락실가 와칼라도 헤나 마카타나 마학 예행나바기다 막다 호나바니 아두 아묵 마신 마랑 오이나 마자루와도 우락와락때 레이브금나수 아묵위 아두부 얌나 마무시생나 마하기 레이미 타메시도 우팡남디 아마이바 가롱도 사우랑나 마무이 방토레이 아두가 따루이다 문내행이 얌나 사우나 소테다 아묵 이행이 막 하이디 하이닝 하이비딩 암다나 이봉오 소테 파레 나 코이나 타이나우나 잉고다 가리구모 와마 로리 하이비시다 아이나 강라바니 따다 아이 로차디 와도 마락 강타 탈라가 가롱나 야레 와마 카타라가노 아이시 까나 미노 하이바나 학 강리브나트라 미오이비 마이통 칵 우다 아이나 뽕닝아도 호트롱 호도 우방암마 미오야마니
natai nau na lot ke yaw na lot labani na ai hai roi adu masi ma di khango ai hauzik lak le basi natau pai ti ado khoyum lairam len gi miram le na si da halakda ba pambai ama khagadu chira ga lak pambai si mai pa ke hai ra badi mazaru gi samgi sambul lamadi mahagi unsa ma set adu ga mahang sena fina ba phi gi phijet ama masi khakka sangani hai na ai hai gi lak ba adu natai nau na lot yaw na lot labani na ai na bu kari tong sarugan ai sali adu matung tabada phathiraba thwai mirel kangon kai grabasina arigom khulla sida wa sena pirak patara badina tai naw madu pum namak dai ta pugada aina haire basin ko masi madi kakpa yaroi da khulla ko ya haki ah pa ya thang wahai kya si hare karong adu yamna sauna masadu thak thang ipam khai sakri thungal tam no fi kalam lega so thina maki no pi taroi di yamna sauni yenglaga makhasi ga sumna taroi nang ta sing namak khang na bra hayo nang ta sing namak khang da bra tada karong singa ngarang dagi loin na rakpanate ay na pitu ni matam dagi maki matik miya ay siya namak khang no lak labani mi gi mai thung yeng la tarai na mahak tilai na ay koy na phaw khang ngam ay na sung sai gi singnari ba simasi sumbatay nang na tasing namak nata ma zaro do na thai ka kadai wai tham khibno natraga mahak ase ahing na nang yum masidi set ro hai na thadok khibra hayo siang na hayo adu so thiena takat ga phana kan na saun ngang labasu taruya sin aseng ko do haidok ka ko laiti mak su khangau de mak su uithari bani plap to minari bani hai na kangmari het mung eli so thia do mahak inu pi sin hai bo wasi mahak adu mak hasaba tarami ta siang na hai ra bana mahak inu pi taruya sin ngasi fau da mahak ma fum na minam ba thana ma amata su laiti asum tong na mahak adu thawai nungai ta mahak inu pi taruya sin karigumba aman pung ya sida lo laga thamli basi khang mangam dana dumak lai sirami so thia do na kalamarom na majum dalakli adu yamna sauna ma ki nupi simla da hausik oirakhiba chothi gi mayum tawram liba pum namak thapni simla adu su sauningi pum namak simatai manaw na tholi bani nahang no khulak pu oi bani haidna matai manaw aduna aro to wa mananguna thamla basun nahak adumak sauna lakpa ngamli takhalaga hangba yada bar haidna mapuroi besida amung ngangi mahakna karong na Simla nang tomin amuk talay showering ede gi haijel kan asa ka mai de gi haijel kan badi hen sak patami nang ko sakli mai de singyang sen mo oina thoklari tomin amuk talay ai na sauning mai nang ondo oina tainara kan ko ai na lamlak tulak ta satana mi na fangna draba taibang miyo ibna tan do war ga ba fumas fashi de lai tabal lamok ado ai na taluri maduga pum na maksibu thodok na bahay ni isanu piya sibu aina lairi mi do lai tong halaga pum na thodok na bani ado ba hawsti ari matari thari khulla si na makhata na lai tharu ka do nupi phiyo mo hawji mak ai khoi han ga da kadai dun ai khoi na mamangi matam na lai ram umang adom na sat ka da thengna ba pum na mak ai na samu moyong yagani ahal lamal da yengrure khulla si da lai ba pum na mak ai bu yangsan ba ai bu thaji da ba ngakta adu isum imana ba inaw sing de yengrure ai bu nung sibi da ba ai thakta walo pa miwai ngakta masig marak si da lai ga da sarupri umang da sanga sing da pun lai mina ba na hina fai salo makha tar ga no phiyom saru pum na mak pur ga holaga ai khoi te inaw ma di isa sigel loi na duna tamya thi khulla si thadok ga sa thasi asum na karong yam sauna hairi adu bo simla duna nipa sina saura badi mahang na thamjin bi bata badi mahang thamjin bi ayo ke matam sirna kala marom na kamdawri maniya madi amai ba tole na do singdu masa adu sunga sai na lan thu hora bani makhoi na hausi yaurag leba masiri toren ban oin tawi ising adu taru na seli wakhal na makak amai ba tole na puthorakli maki seo mama yauri badu lambi lam tak le bado madu yeng lagat mahang na mani da hairi basi inaw mani ai khoi khong na du maksal abdi wa batari ura brasili baturela sigi torbala sida du maksalaga kauru singkhong ado turela sigi torbala aduna thunglabai sing tung phamadu yaura bari naklagani kauru singkhong su aduna ibungo ai khoi ni pan thaba tawduna hi na tragana puang ma saraga senthare be singa sida taw thagrasi karisu khudong thiba senthare be singa sida lairoi isingi tung pampat kumba amadi saung na layang madu bu yaura bari kauru singkhong imai kai tambasi ura bra awang pang hai basi masida hai ga singkhong ado ikoi da numit ni manung ne yaura ga damani laglo ai khoi ni pung sarasi
ꯍꯤꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗꯨꯗ ꯍꯧꯕ ꯑꯀꯪꯕ ꯎ ꯋꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯊꯨꯗꯦꯛꯂꯒ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯎꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯒ ꯁꯝꯅꯔꯒ ꯎꯀꯪꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯔꯩ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯊꯔꯤꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯏꯆꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯎꯊꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯏ ꯄꯣꯡ ꯀꯟꯅ ꯁꯥꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯣꯡ ꯀꯟꯅ ꯁꯥꯔꯤꯉꯩꯗꯅꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯄꯥꯡ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯔꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯍꯧꯅ ꯈꯣꯡꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯈꯪꯇꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗꯤ ꯈꯣꯡꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯇꯩ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯇꯣꯔꯕꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯔꯝꯒꯅꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤꯗ ꯄꯨꯡ ꯊꯤꯟꯕꯒꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯖꯟ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯧꯁꯥꯅ ꯇꯕ ꯃꯈꯣꯜꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯄꯣꯡ ꯁꯥꯔꯝꯕ ꯎꯔꯤꯅ ꯎ ꯑꯀꯪꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯠꯁꯜꯂꯝꯕꯗ ꯁꯞ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯃꯅꯤꯗ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯀꯟꯅ ꯊꯤꯟꯕꯒꯨꯝ ꯈꯣꯡꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯅꯤ ꯃꯅꯤꯅ ꯇꯥꯖꯩ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯀꯤꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯥꯈꯤꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯣꯖꯥꯗ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯇ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯀꯤꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯠꯅ ꯊꯥꯔꯅꯤ ꯃꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯀꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯐꯖꯅ ꯀꯤꯔꯕꯅꯤ ꯆꯦꯠꯁꯤꯟꯅ ꯁꯦꯠꯅ ꯀꯤꯗꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯔꯩ ꯑꯁꯤ ꯀꯜꯂꯤꯕꯅꯤꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯇꯣꯏꯅ ꯈꯣꯝꯂꯦꯟ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯆꯥꯗ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯝꯂꯦꯟ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯆꯥꯗꯣ ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯅꯤꯃꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯡꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯪꯂꯝꯕꯅꯤ ꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯍꯧꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯈꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯥꯗ ꯇꯝꯈꯤ ꯏꯃꯥꯅꯁꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯃꯪꯗ ꯄꯪꯎꯗ ꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯨꯝꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯑꯍꯧꯕ ꯃꯈꯣꯟꯁꯤꯡ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯇꯨꯝꯕꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯊꯛꯂꯕꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯅꯥꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏ ꯊꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯏꯃꯥꯅꯁꯨ ꯌꯥꯈꯤꯗꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯌꯨꯝ ꯍꯤꯡꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏꯌꯥꯝ ꯆꯪꯉꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯃꯤꯁꯨ ꯆꯪꯍꯟꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯨꯝꯂꯦꯟ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯀꯨ ꯃꯪꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯈꯥꯝꯕꯤꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯝꯂꯦꯟ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯆꯥꯗ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯍꯧꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯈꯣꯡꯕꯒꯨꯝ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯉꯪꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯅ ꯃꯅꯤꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯤꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯅꯝꯃꯤ ꯃꯅꯤꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯇꯣꯂꯦꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯒꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ ꯅꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯠꯅ ꯎꯏꯁꯜꯂꯨ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯒꯅꯨ ꯃꯤꯍꯨꯜꯒꯤ ꯇꯟꯊꯥꯗꯨ ꯇꯥꯎ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯤꯕ ꯁꯣꯔꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯁꯥꯅ ꯇꯥꯖꯔꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯎꯌꯥ ꯀꯌꯥ ꯈꯣꯡꯂꯛꯂꯕꯁꯨ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯣꯠꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯅ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯎꯏꯁꯜꯂꯤ ꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯎꯏꯁꯜꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯪꯕꯗꯤ ꯉꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯇꯣꯂꯦꯅ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯣꯝꯂꯦꯟ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯆꯥꯗ ꯇꯣꯏꯅ ꯎꯏ ꯇꯣꯏꯅꯁꯨ ꯇꯥꯈꯤ ꯈꯣꯝꯂꯦꯟ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯆꯥꯗ ꯑꯍꯧꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯕꯗꯨ ꯅꯪ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯐꯥꯎꯅ ꯅꯅꯥꯀꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯩꯈꯠꯄꯒꯨꯝ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯧꯈꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯅꯤꯅ ꯃꯥꯅꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯇꯧꯈꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯥꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯅꯥ ꯑꯁꯤ ꯄꯪꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯇꯣꯏꯅ ꯃꯪꯗ ꯑꯍꯧꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯅꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯩꯈꯠꯄ ꯌꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯈꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯝꯂꯦꯟ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯆꯥꯗ ꯃꯪꯈꯤꯕꯅꯤ ꯀꯨꯏꯊꯅ ꯂꯩꯔꯣꯏꯁꯤ ꯇꯨꯔꯦꯟꯒꯤ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯞꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯣꯡꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯁꯨꯃꯛ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯑꯇꯩ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯈꯣꯡꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯔꯤꯜ ꯑꯁꯤꯒ ꯆꯥꯎꯕ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯔꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜ ꯂꯤꯟꯖꯥꯎ ꯑꯃꯈꯛ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯏꯔꯣꯜ ꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯐꯥꯎꯒꯠꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯥꯎꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕꯗ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯄꯥꯛ ꯆꯥꯎꯔꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤꯃꯨꯛ ꯌꯧꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯤꯛꯁꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯪꯄꯤꯛꯁꯟꯕꯁꯨ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯉꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯁꯛꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯄꯥꯈꯪꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯪꯉꯣ ꯂꯪꯗꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯄꯟꯊꯕ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏꯁꯤ ꯄꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯤꯁꯤ ꯊꯥꯒꯗꯕꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯊꯥꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯇꯥꯎꯊꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯅ ꯎꯆꯦꯜ ꯅꯥꯆꯤꯟ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯤꯁꯤ ꯆꯦꯠꯅ ꯊꯥꯔꯒ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯏꯔꯩ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯊꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯣ ꯈꯨꯠꯄꯥꯏ ꯁꯤꯠꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯇꯥꯎꯊꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯄꯣꯠꯌꯣꯝ ꯊꯥꯌꯣꯝꯁꯨ ꯅꯝꯕꯨ ꯄꯣꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯨꯃꯛ ꯇꯥꯎꯊꯔꯛꯄꯅ ꯐꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯇꯥꯎꯊꯔꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯈꯝꯕ ꯅꯥꯏꯗꯦ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯗꯨꯡꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯗꯥꯏꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯥꯎꯊꯔꯛꯄꯗ ꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯄꯨꯡꯉꯣꯏ ꯍꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯌꯥ ꯇꯣꯡꯗ꯭ꯔꯤ
ꯇꯧꯔꯤꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯉꯁꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯄꯣꯡ ꯇꯣꯡꯕꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯀꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯤꯍꯨꯜꯒ ꯗꯪꯗꯪ ꯆꯣꯡꯃꯅꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯅ ꯐꯥꯊꯕꯤꯅꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯧꯅꯥ ꯍꯦꯟꯒꯠꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯅ ꯃꯅꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯉꯝꯃꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯟꯊꯨꯡꯐꯝ ꯏꯁꯤꯡ ꯇꯨꯡꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯋꯥꯏꯗ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯃꯤꯍꯨꯜꯒ ꯗꯪꯗꯪ ꯆꯣꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯔꯩ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯟꯕꯅꯤ ꯏꯔꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯁꯤ ꯎꯕꯗꯗ ꯑꯩ ꯊꯋꯥꯏꯒꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯊꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯦꯛꯊꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯅꯤ ꯅꯪ ꯅꯤꯄꯥꯅꯤꯅꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯔꯩ ꯑꯁꯤ ꯀꯜꯂꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯟꯖꯥꯎꯒ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯔꯝꯅ ꯁꯃꯨꯃꯌꯣꯡ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯅꯪ ꯑꯁꯤ ꯅꯁꯥꯅꯧꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯁꯥꯅꯧ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯤꯀꯤ ꯊꯤꯒꯠꯂꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯅꯤꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯀꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯁꯥ ꯐꯕ ꯃꯁꯥ ꯁꯣꯟꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯅꯤ ꯀꯤꯔꯕꯗꯤ ꯀꯤꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯣꯖꯥ ꯂꯟꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯣꯏꯗꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯈꯜꯂꯨꯒꯗꯕꯅꯣ ꯀꯤꯔꯕꯗꯤ ꯀꯤꯔꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯇꯝ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯆꯪꯈꯤꯒꯗꯕꯅꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯐꯅꯤꯡ ꯁꯤꯛꯇꯤ ꯆꯪꯈꯤꯒꯅꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯎꯊꯕꯁꯤ ꯈꯣꯡꯅ ꯆꯠꯂꯒꯅ ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝꯃꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯡꯗꯤ ꯆꯪꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯏꯆꯦꯜ ꯎꯅ ꯆꯦꯟꯊꯔꯤꯕꯁꯤ ꯇꯥꯎꯊꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪꯁꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯤꯄꯥ ꯊꯣꯛꯃꯟꯗꯦꯗ ꯐꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯖꯔꯕꯁꯨ ꯈꯥꯡꯕꯗꯤ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯀꯤꯔꯒꯅ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯂꯦꯛꯊꯈꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯇꯤꯟꯐꯝ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯍꯜꯂꯛꯈꯤ ꯊꯋꯥ ꯁꯥꯗꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ ꯄꯣꯡꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯔꯩ ꯆꯥꯎꯅ ꯀꯥꯔꯤꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯎꯊꯔꯛꯄ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯁꯞ ꯌꯨꯡꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯎꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯁꯞ ꯌꯨꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯏ ꯆꯣꯊꯦꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯄꯥꯛꯊꯔꯒ ꯅꯞꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯖꯥꯔꯨ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯛꯇꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯂꯛꯂꯛꯑꯝꯃꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯨꯕꯒꯨꯝ ꯑꯄꯨꯅꯕ ꯑꯃꯅ ꯄꯨꯔꯨꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯂꯩꯈꯣꯝ ꯂꯩꯅꯥꯡ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯀꯣꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯤ ꯋꯥꯁꯨ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯀꯣꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯋꯥꯕꯅ ꯐꯦꯜ ꯂꯥꯎꯔꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯋꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯁꯥ ꯈꯛꯇꯅ ꯈꯪꯖꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯄꯣꯞ ꯇꯥꯔꯤ ꯀꯣꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯪꯂꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯇꯔꯨꯏ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯒꯤ ꯀꯣꯝꯗꯨꯗꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯄꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯐꯥꯎꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯥ ꯇꯔꯨꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯊꯣꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯃꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯖꯥꯔꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯏꯁꯣꯟ ꯁꯣꯟꯗꯪꯉꯩ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯇꯔꯨꯏ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯇꯥ ꯃꯖꯥꯔꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯏꯇꯥ ꯋꯥ ꯀꯟꯅ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨꯀꯣ ꯅꯪꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯎꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯣꯝ ꯑꯃ ꯂꯣꯠꯐꯝ ꯑꯃ ꯄꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯔꯦꯗꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯏꯇꯥ ꯆꯠꯂꯣ ꯂꯣꯠꯂꯨꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯀꯥꯔꯣꯡꯗꯨꯁꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯥꯛꯑꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯖꯥꯔꯨꯅ ꯏꯇꯥ ꯇꯔꯨꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯁꯦ ꯂꯩꯈꯣꯝ ꯂꯩꯅꯥꯡ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯀꯣꯝꯖꯥꯎꯗꯨꯗ ꯅꯞꯄꯒ ꯍꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯣꯠꯍꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯁꯥꯟꯅꯔꯦ ꯑꯃ ꯆꯣꯊꯦ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯇꯔꯨꯏ ꯑꯗꯣ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯁꯦꯝꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯇꯔꯨꯏ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯕꯥꯛ ꯐꯛꯂꯒ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯆꯣꯊꯤ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗꯁꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯎꯗꯦ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯄꯥꯛꯊꯔꯒ ꯂꯣꯠꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯖꯥꯔꯨ ꯑꯗꯣ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯇꯔꯨꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯣꯊꯦꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯇꯔꯨꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯅꯪꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯅꯪ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥ ꯂꯣꯠꯀꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯅꯪ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯖꯥꯔꯨꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯁꯣꯝꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯍꯥꯛ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥ ꯂꯣꯠꯂꯤ ꯃꯁꯤ ꯆꯨꯝꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯇꯔꯨꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯁꯥꯎꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯦꯔꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯡꯉꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯅꯥꯀꯣꯡꯗ ꯄꯨꯡꯇꯥꯗ ꯇꯥꯔꯒ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯊꯣꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯦꯟꯁꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯆꯩꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯒꯗꯣꯏꯁꯤ ꯀꯤꯕꯨ ꯀꯤꯁꯜꯂꯛꯏꯀꯣ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯁꯪꯂꯣ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯏꯔꯦꯟꯖꯅ ꯐꯝꯃꯒ ꯂꯩꯌꯣ ꯃꯆꯣꯡ ꯄꯛ ꯅꯥꯏꯗꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯇꯧꯔꯛꯏꯀꯣ ꯇꯥꯔꯨ ꯆꯣꯊꯦ ꯅꯪꯁꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯁꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯆꯣꯊꯦꯅ ꯇꯔꯨꯏ ꯈꯥꯏꯈꯣꯅꯤ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯁꯥꯎꯒꯠꯈꯤꯅꯨ ꯑꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯁꯤꯗ ꯃꯖꯥꯔꯨꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯁꯣꯝꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯏ ꯃꯗꯨꯃꯛꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯍꯪꯂꯤꯕꯁꯤ
Nang tasing nang nata mazaru do hausik sa ko masida chang amdabra hayo so thiado magi ni pi oiriba taruya sina ngang ni sat mo yamado fanamak thaje draga so ma kari da wada no hayna khangom khanglamdi taruina adu oiba tarabati ayona nang thaja bidrabani na ayo masige makhare lairugi kari kanaribagi ay nga simang ipam na satkini nang ina ta amok hanrak so thira nipi nang bomok ta ngai khoni ay ginasida tasing na taki ba konjera do bahayban nang mawong amani ko ala sidagi di ayna nang oida ba buwabong hek ngang labadi ayna tasing ba asing mo khang ba tarabadi nang kaya faroy na kung na ko lama tudi ka dabadi ay ngang libsi khang labra o kay kya si haram laga so thiyado manggola som namuk thokri nga saidi matai manaw nang naribado sa kumadong yena khagi nakalla du lumnu lai mazaru tari mahaki wakalda sumna khalli aina tada paiti asida lakpa ngai bu oina makhoi gi mayum masida laibasi matei manau khana saina na mo oina thokla pumali ita taruya sinasu ai si yum masigi makhade lai hiningda dana lol so haibra haiban are adoi batara badi makhoi matei manau sinungai na laija hausun ai sunga sigi numitagi kiraba suki ne isagi yemong ba iran yai tada paiti do halakpa ngai bu oina wana lairogi ai salagi yum no wana kangluragi adoi batara badi makhoi sumanga somna phawrugul ga salabadi makhoi ni soina khangkhragan aduna maninga somna phawrug satkragi mazaru do daruya hoi maninga dom gi phawrug mayum tanabgi lambi adom da satkira mazarun hek satkibagi ikan kanadana daruya do yana khadum na thokpani mata du leiram da dum hak swaila e hosita somda lo haidna aina haikra ma hak leiram dribasina kadai boide sitkapasa bari mahakam masado wakal tar dan ko madum dalay na masiyay ko masum na mong tasalgi yung lukida tada so tiyasi ay na mahaki mafum minam libasi ay ko itay na onisip hanap gitamang ni haibadi mahang na kang dribanini kari ko maasiyang masihang ay duklo batara pati fatra bat hawai mirya sang labadun ay ko itay na usoy na nakudak kay hati kan ay na minam libasi ko kayam ko inangam gudo iba na tao libasi ko mahakoma dum da lako mata na ni koma du da sumazaru du layramdi masila ni mahak masa sila ita kung khangdi kadai wai de bu layram gani haina na sai matai manaw ni ngang na bado mata mazaru du wakal tar ko mata madu da tahori bado amuk ilan khalam ki kadra haina mahakal adu mahakwa makata ari sa kuma dam sang imahage to kum to adu mak tawur kani nakala marom na mazaru du mayum masyang wadu maning dum da phawdur mayum da lagli thonga du kari tawur galai imong dum da sang ai aduga sairi kholi mayam du loisilaga mahuk sago matawum mahak adu irenjene yum matu teleiram hausik nung thilayu ki matam masida mahaki masale mayum masida mi ani laimina bagi mawongda atumak phawi mahaki paiti ado yum masida leibagum nang phawi khangning singlura kan masa si tu su amu muksung sei nakalla somna karong ado wakala du lai tafung khangdi mahang tawri ba khona riba pum namak ari ma taraga dar khan da mahak ado simla da amu asum hairam simla Pari, matai manawani maktur minam labanina. Ay hausik hang da uroida matam da tanja ma yeng ma gamayum da sang da mazaru do tasing mak laitibra haibdo. Yang thoki. Ay on thuk na ningam ki jay ko. Ay na thajaro mi sak makoi na ingon da asigum lo minam wangang siri. Ay sale. Yuma sige makhad ay ngaya ta fawulay hindi ay na tawag halib tabak singa si tawri fawudi. Pot haba si sa sila naira roy. Prep chat kay karong ado. aduga sothigi mayum masrum thongalon no sangpani sothi aduna mangola du famlaga mahak suktak tawraga leibdu ori matay na umi magsi mukhana sayna ba thok iba chala karam tawna siri sangal makhoi yena khashom lumlaga matay manaw na sana ba wari yel tar ba soy na khanglaga yum masida leiram ga da bari ma makhoi hai bisina thak sothigi mai thong sida minam da ba siang mai thong di tar aduga maki nupi oiri taruya siki mai thong karigomba amadi minam le habis ain khangla aiko mayak teng ni kiki asum yeng ninga sita pa sap san so thi edu mayum imung adom da muk sang sangninga tanja sida karong ado kong thang oi thang na ma ga do makhoi yena khadum de la so thi ne tawri do onchan na ngang nang ta sing na mingam li aingon no wal lut kan aingon asing do hayu farab so patra ba swai khoi ni punna samu moi na ga da na hang karigi damak na sana tan na mayu na zige kan na aingon wal lut ibno hayu so thi ne kan na ngang
Mazaro Taruya Sina Tadoki, but the high view called the Sotin and Anga. Taruya the Sumapuro, even a Kanawa at get him of the Angang, the Sag of the Wama Katabangam Jetri. A sing of the high of the Shira of Club, Similar Loy, high and Kalamani. A sing of the Loyna Mark in the part Hydrogan. A sing of the Hydropogarum or the Suyan Cardum the guitar. I do him a play, manning a song by Sang Yankee. Paraprapsan, Manigi Goma the Lamb. Mahana Shuni Yang Aida, Sakum Madom the Togly, so here the soup. So they told Podom Udana, Mahaks manning on the powder of the Setri, Garong. I see the delay to Basi. Tarui, Nang I want the minimum Basicarino. Goma Silla to Basi in Natama Jarodo. Now the spoil I want the oil Bangali. I see for the Hayuni. Nang Katai the Lutki hiding in Natana Jarodo. Mayum the Setlaga Amuk Lam Nago. I should go night when 16 Torong loading a Sherkasida. Nang Shiri Koibima, Nang Shiri. Napuro, but I want the wall of a forever so patra was like when Maxi, they now hives in a curry conjure. Loud, Mazarugi Mayum the Sassi, Mayum the Later money. Koy Yuming Wallace did mark later money high by in a tacity. Makoy name of this. Mazarugi Mayum Tamla. Arong of the source from the how horrors from Lapana. By the Yuming call or Rivadonda, money out on the powder lamp. Mahanga money out on the powder. Mazarugi sacked a mind by Macau, money it hung out on the Hausilaga Sankipo, Karun Ho, Madu Udama, Concrete Kangi. You Masida, Hawaii meaning oil, a Sivak sang all of Mazaru later. Natragana sing Mazaru high Makangi Manana, Perpetually, Manning Tonga to Karung attending. Mazaru. Hogsik ay imang the sang kribudo. Mazaru na tabrane. Mazaru do imong adomdegi. Karong na maning adomdegi kaurap ibu tari mahak tong ang perap janjelaga hangtuni. Karong nga sir mahaki awapom no si tamlagi kala hangtuni. Karong oirega lairambadu ta mahak harau saban lo. Tada karong. Ay sasi amwari. Ay karita ko da manok hangdre. Yung masida sukanagom pa mag-aiga at maglay na bagi mawang do isa sida magpaw. Itataroy hoy da ay nalayro do sum. Matay manaw ka na bagi na magtalayro ka sa manare. Ay siyaw da karita ko hoy banutada. Tada gi mateng law trabari ay hausik hingbang amlaroy. Ay puroy ba hindi batada pa dito. Ay ginagta amok di halagang diyo. Karong na. Masyaro. Nang ginapuroy ba do ay nasoy na maki. Malim tayo pala sida halagan. Kariswaro ko Madugi Pambay Tige high na ay na sotigi mayung nasayog sa iba. Ado matay manaw manrag ng laite ng asimang kaya high na ingon na makoy hayrak parig ay sauki. Ado ay na taza mandada na nang nilo magtirak pala. Nakoy maning asom na pork nang sang ibagi sakta madu o wadagi ay na. Tungo si tilag pa o ni hausik yung pum na makwaro. Nakoy mang tungo asom na tarak. Ay na kasom na paudurak lagi. Ado hausik nang inapuro iba da fang na bagita magta amat ang ngayon Pambay ito. Bangkok minarasi. Asum na karong ado yan na kalom dagi fauturagi. Masyaro ado sumangola do na torklan. Matang tanja sida. Tunggala dom dagi. So tigi matay manaw do sangklan. Makoy ni sungak pa na kamting kay. Karong amadi masyaro ado. Mangola do da. Kami naragubari utay sanaragalay ramba do da. So tina parabapchan sinaglaga. Tada di mataw ko ram na sida. Ado ka masyaro. Nang so. Masyaro do so tiya madi taroy do wangang zini non tajaragalay. Karong na. Ibang o so te. Natay na naw ani na manarag laiti hay na sin kibanatra. Hausik ti loy na makangli. Natay na naw nakoy ani na mazaro sinayum dala hining dabatagi. Isaw to'y nilang madagi mazaro asin. Mafamasi dala kibani hay ba. Pare, wa makataragon. Hausik madugi matangat oy na sangta na kanarugi matawtari. Hausik ay na hay gidabasi. Nakoy sumagola sige masiti famulo. Paitiya sibo ang matangay na malayam tayong pala sida halakan bagi Pambay. Ado, kanglun kaya na tuwak rabat Hawaii mirela silo sinabagi ang matangay na Pambay di. Masin mun na taro. Wakay kaya si harigat karam tawag na banuhay mo mutsing hiram. Makoy ako maduna siya. Karong na. Ado ay rabadi bema. Nahang nasali unsama si na matang haizira nga sinasfoy. Ado wala tola si haplo. Masikak na nahang gisam. Nangasil iba pigi at gusto haplo. Bantabataw na sote ay kuhay ni siyang laga mamanging kulmaya is dala ira basikra mazaro ki haksang pong tiba kuwa do lakto laga. Nakogi sumang matulas siya mi puloy bagong puloy gadam. Madu kaktada. Nang inapuro ito sa halaglagan. Taway miriya si suloy sinang gadam. Lakloy bungo sote. Aduga taroy. Nang masigilala tolas sida halyo posak singa si seksi na sinarang madam. Mazaro si among wakal magi pasigay. Madupum na magnang na tengnaram gadam ko. Asi hairiga. So tiya madi karong ado. Mongpam tawbo set. Mongpam asi tawbo hawala ko mata masida.
Nomodu at yatak as si Kawang as Amuba nung pubalasiyo ka yaman kupsil lang. Karong ibang karatuna taon magtausi. Guirero, soy din kuwado urani. Makoy ni magdado magtausaran kuwado yaw. Kuwado makoy ni tauraga. Tangkan na makan na ko naman. O kung kuplib do hangdurok na magida magta. Makoy ni siyang nagkanam silam. Matamis sila kawang na nung sit ka na sit pa kurli. Nung siya kupli suram. Karong bantaro ba ka na roy. Ariya panggal putok laga. Ay koy yot sa iya sinapaka na batawasi. Makoy ni pambaya matauraga hawsi kuwado. Kuwado tanggalaglam. Hakpade do magkay. Adugo karong siya mapanggal kaliba. So hiya sisu masasi mapanggal do maghanadigi kan mamiyoya maoy ni. Wara bo suwana makyasi aga masado sanglaga usil na sina sumang matulado fau puraklan. Hek purakpaga. Kuwado gi satam ubada mazaru do laymaya tharo maru olaga. Kappalaw hawalaglam. Karong na. Ibe matarui. Lala tolado di yaori pochak singado amata laybak ta tahanna puraklo. Auji ko sige makumasi hangdok laga madu hap kitabad. Aduga ibong sote. Nang mazaru hogi na kasom de singgang kaya mafaglang nga adana lai basi masi komsilo. Loy ni magbasi mataga tamdaga mai taga dabani. So hedo parapchang singkri. Singakang basing do sara hayo na komsali. Karong na kuwo do tak ni ibdo mahang na makumfat lang na hangdoi. Kung mahangdok pa ganung siya sabak kaya makuman ng modom digi torag. Kari suli gamiti. Bantaro ba tao de lala tulado da hali ba taruy na purag ibdo mahang lang singkri. Ado kuwo do makungkup sila. Masiyag torag pa ganun. Mazaru do masamanado ifa farag makung ay bakdala bida manggola do masado tikalaga paikalag mata masida karong na ibong so tenang ukaratura uni aduga taroy karam taon may kesi yauri ni may yesi karam na hon gadaman sing adudi so tenang hato do taurga siyama hawri adu makoy manata may kinamatalayi sing di grang laura man may kita magsuda brong law na hawra gadaman karong na ay hawsi makikila si makoy imong adom digi sang laga lawru gadam koy na tayo na uni karisu taw bang amloy mahak na kuwasida na kut adun suk laga lay gadam ko masileng mayari asi haram laga karong ado pairi imong adom da sensi lapak mahak na sensi lapak mata masida masaru ado di manggo maya ado ado makong libak da bi tangkat laga tek laga lay masado madupum na uru di karong ado imong adom da sensi mahak ni imong adom changa potong ado gamlaw na ron singkay mahak amam maduda may ke mama da ni tiri sa kumadom na changi Hong na uya maglonsin kiba sida mammi imado sa kumalo na mahak may kela do mamaraga tiri makut makna may kela do fangbi may kela do hek fangbaga mahaki manakta sor sound honbagi karigo mag samila makapangam may kela do kila bakanda kanasula yamti para praptukni mamang thonga do mahaki ariya panggal pudok na pakkai kanna lonsin liba thonga do madu fakai be thonga do pulap mo nya fakli Masiwala ba suko na siyam na batala Ado ko do sing akang mayamang pairaga tamli bito mga may kit do suraga may do krong hay na sakla kakala sida Masaro manggola do tauraga lay bito masado malang pala do pairi bito Tek laga saru siyang do podrok lawi Tangga mo ikupta ko do may sakla kulak padagi Lay may kito wakal tada na lektak kay masaro do Matama simak tani Nung pubalay sil kaya na kangmam silang bito Yam na ngalam ang mangalam kang nung kakugum na Ingan ngalak Tangga ba mikupta makoy mamang da lay ko do may do grong law na hawalak li adu tanggoy ta na may do min ko pala sakti kiran ang amadi fawi hawis ki may saka do karong na masipun makoy tukli ay na kallo ba nama oirak pa na ama ay na di masibo oiroy drahay na kallo ni adu ba hawis ki may paklita na adu mataw karam na pai ti to hawis taibang pala si halak tri basigo oh mahalaka ni hay mahalaka da bari Kuwasiyo may tabla tanggoy tarabo utsinga si ay plok homsilaga patra amada hapaga pukriya dom na lang thuklo matamda thawai mirilado mahak kanglon kai krabasu mapu mahaki kanglon nungda amuk singsan kragani aduga inaw pai ti yado taibang pala sida halakada mo oirang mani aduga iba tarabati pan tabata udana ay patra amada hapaga kumay habagi masigom na batanggoy singa si komsilagi aduga ibong sote nang na may tao yaw ba singa sina ibong mo pai ti ugi tongal wang masum na lang thoki ka dabani ko kung bala sum na lang thago asum na hay ga karong do pai ti imong ga sang patra amado ud ado asin ma makroy na pexel ado mahakpan thaba taw na kogi konjila dom na sen thokri kokri lai ri ba dom ni mahang sin khiba do karam taw gudri bon khangni so thigi matai mana odi maku ngau du loi bani karibu taw ga dabno hai na khawang singi makhoy ado Manggola do wakal tada na mazaro do na tektok makai tariba ado ko matay manaw niya sina kumay taba de lemaw ba kumay tao singa mati karong na pekra matung de lemaw utsing pura putuoga makoy tongal wang mo de lang tokri matay manaw ni lo amuk sangai ado ko mazaro do like nari karong na asfonda
ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯣꯔ ꯃꯄꯤ ꯍꯣꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯄꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯎꯁꯤꯜ ꯅꯥꯆꯤꯟꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯏ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯁꯣꯟꯕꯤꯅ ꯑꯣꯟꯈꯤꯕ ꯎꯔꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯀꯨꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯎꯔꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨꯗ ꯂꯪꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯈꯤꯕꯒ ꯅꯣꯡ ꯄꯨꯕ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯀꯌꯥꯅ ꯃꯪꯁꯤꯜꯂꯝꯕꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯀꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯆꯦꯔꯛꯇꯅꯤ ꯎꯔꯣꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯥ ꯁꯣꯝꯗꯒꯤ ꯄꯥꯏꯇꯦꯅ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯥꯗ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯊꯣꯛꯑꯒ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯕ ꯀꯥꯡꯗ ꯄꯥꯏꯇꯦ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅꯅꯣ ꯎꯔꯣꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯥꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯏꯅꯥꯎ ꯄꯥꯏꯇꯦ ꯅꯪ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯛꯄꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯎꯔꯣꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯥꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅꯅꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯄꯥꯏꯇꯦꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯇꯥꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯉꯧꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜꯗꯨꯅ ꯂꯩꯇꯦꯡꯂꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯎꯏ ꯀꯣꯛꯇꯨꯁꯨ ꯄꯣꯛꯅ ꯄꯨꯡꯉꯧ ꯉꯧꯏ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯆꯩꯁꯨ ꯑꯉꯧꯕ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯄꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯍꯥꯛ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯍꯜꯂꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯤꯡꯖꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯔꯛꯄꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤꯅ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯑꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯨꯀꯣꯛ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯅꯗꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯨꯀꯣꯛꯅꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯪꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯣꯜꯂꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯀꯌꯥ ꯍꯩꯖ ꯁꯤꯡꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯖꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟꯅ ꯍꯜꯂꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯜꯋꯥꯏꯔꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯆꯩꯁꯨ ꯑꯉꯧꯕꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤꯕꯗꯒꯤ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯎꯔꯣꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯥꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯂꯩꯔꯝꯃꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯥꯗ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯎꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯖꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯉꯛꯄꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯥꯅꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯥꯅꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯔꯕꯁꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯨꯀꯣꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯡꯊꯣꯏ ꯊꯣꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯨꯀꯣꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯪꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯨꯊꯤꯒ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯖꯥꯔꯣꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯛꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯏꯇꯦꯗꯣ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯂꯨꯇꯣꯟ ꯁꯥꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯖꯥꯔꯣ ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯥꯗꯅ ꯂꯩꯈꯠꯅꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯂꯥꯛꯂꯔꯤ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇ ꯎꯅꯕꯗ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯍꯔꯥꯎꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯪꯖꯕ ꯉꯝꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯖꯔꯤ ꯏꯅꯥꯎ ꯄꯥꯏꯇꯦ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯖꯥꯔꯣ ꯑꯁꯤ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯅꯨꯡꯌꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯖꯥꯔꯣ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅꯤ ꯌꯥꯏ ꯇꯔꯦꯠ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕꯗ ꯅꯨꯡꯌꯥꯏ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈꯤꯒꯅꯤ ꯅꯨꯡꯌꯥꯏꯗꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯅꯨꯡꯌꯥꯏꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯕꯤ ꯃꯖꯥꯔꯣ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯈꯥꯗ ꯇꯥꯈꯤꯒꯅꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗꯁꯨ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝ ꯈꯣꯜꯅꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯔꯣꯏ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯥꯔꯣꯡꯁꯨ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯑꯔꯣꯠꯄ ꯋꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯝꯂꯤ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯕ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃ ꯀꯣꯛꯊꯣꯛꯅꯔꯝꯕꯗꯨ ꯐꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯥꯔꯣꯡꯗ ꯀꯟꯅ ꯇꯛꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯁꯥ ꯃꯔꯛ ꯃꯤ ꯃꯔꯛ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯄꯥꯏꯇꯦꯒ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅꯁꯨ ꯈꯟꯖꯔꯝꯃꯤ